Assalamu alaikum friends ókkol. Aijja añí hoiyúm de bóilde, ze uggúa niki añárar bái ainde uggúa kemottu film mani shooting goijjé. Ibár bála trailer ekkán bair goijjé de onora deikkó. Toi mashallah, añáttu beci cúndor laiggé trailer gán. So, aró trailer gánor hondilla óiye tuáñra cúndor gorí sai faribá. Film or nam diyé de bóle Elomor Kimot. So, fantastic nam. Toi añára aró sai faijjum, añára sai, agottú trailer gán sai cúruttu lota. Añí onno gán óile to zenten, zodi añár garor át uiththé de óile duniyait dó tottora baim. So, hondilla fantastic hotá zona. Giya SB Soiyod Alom bái zibá asé, mani film iyanor mazé actor hísabe role acting goijjé de beriya, actor hísabe play goijjé de role ibá. So, yá uggúa bóle onno gán to zenten. Yá uggúar gar mazé bóle át tuille de dekíle duniyait dó tottora ba. Wow, so amazing dialogue yar. Sai aró mumikká aró kessú dialogue yar tuáñra hora hora fúnibo mala. Goródde, añí kemore tottora bai de. Itarar mani against role play goijjé de asé. Bái bái bóle mani kemot dó tottora de. Wow. So, beci moza óiye, sai aró mumikká aró moza óibo. Te baade, Rohingya Cinema House present. Mottú mone hoó, SB Soiyod Alom báiye gúca mara añí hontú cíkka añí nize hoi no fari. So, beci style gorí maijjé. Duniyair mazé addainna moloi, addainna mastor, addainna dhaktor, addainna ailla, addainna zailla. Inor honó dam nái. Yián to mashabe motivate goijjé de, beci cúndor óiye, mashallah. So, duniyair mazé mani half ze honó uggúa manúic, yani adá fonna foijjé, honókkan ham adá adá goró hoddé ibár honó value nái. So, yián sóiyi. Kintu kabba saiyó tuáñra Elomor Kimot film ibá yián cíkai dendilla hoó, adá adá fonna foijjé bóli mumikká zaiyóre try goráre eri di félaiba saiyó. Yián no goijjó. Mani tuñí try goró bo adá ók, tuáñr kismotor mazé dur accíl, tuñí mumikká faille aró ki ó, behétor bonibálla kucíc goró. Tuñí tu elomor mazé adá óiye ki óiye, óite fare tuñí arekkánottu furustak faiba. Toi tuñí aijja elom adá foijjé hoddé yiánor mazé ki no goijjó, mani dil monore cóñço gorí aré ocánti no ainno. To añí aijja yiánor mazé adá, adá, arekkánor mazé añí zaiyóre success óiyum hoddé yiánore ki raikkó, dilor mazé rakí aré tuñí mumikká try goráre tuáñr stop no diyó. Toi sai, aró fúni sai. Abá, añáttu uggúa mobáil laibo. Fuain beggún ehón mobáilottú fanná foredde. Añáre uggúa onottú mobáil loi diya foribó hámaka. Oinno ki ó fut? Onottú bóle uggúa mobáil lowa forer. Kiyólla hoilé, mobáil loi aré bóle ehón online ottú fanná forer maincé. Yián Allah sóiyi taram bái tuñí online ottú fanná forer bóle aijjó lager. Yián yá uggúa ehón active foredde yián no de. Yá uggúa to online ottú no fara forer. Eçé arekkán monot uiththé, mani añára Arkanor mazé zeéñtte Bormar mazé iskulot zaitam, yíanor mazé añárattú, añára siyama goillé mottor añárattú minglaba siyama hoó boittó, toi baade de asé, siya óile minglaba siya, en hoó boittó. Toi añáráre honódin añárar mastor ókkole mani ítara yáni náki Buddhist ítara loi añára loi ethnic forok de, ar religion forok de yíanolla hoi no fari. Ítara añáráre honódin minglaba no hoitó. So, ítara hoók no hoók, añára ustad hísabe, añára dilor mazé ítara mani zat forok no gorí, añára ítarare hámaka hoitám, minglaba buli hoi. Tái zekkán eçé endilla fúni aré dilor mazé beci cánti laiggé. So, sai aró muntu beci cúndor e trailer. SB Soiyod Alom báiye acting goijjé de yián ki sóiyi náki no sóiyi? So, film or role hísabe mani añáráre buzáibolla mani koumore añára buzí no fari de elomor kimot hoddúr hoddé yiánore buzáibolla be film ibáre ki goijjé de, tará release goijjé. Toi ar film or trailer o aijjó no fura. SB Soiyod Alom báiye beci dobos gorí gúca uggúa háiye. Acá gorí ibáttu yattu aró beci ki uçíbo, guccí uçíbo. Tará hoi faro, mani, ze honó film or mazé agottú actor hoó de ibáttu uggúa duwá há fore. Toi baade ibáttu óile ki uçé de, fisóttu guccí uçé de. Toi báiye zobordos gúca uggúa há félaiye ehón. Mani añárar hotár mazé óite gile, ibar SB Soyed Alom báiyor against zibá accíl eriya, ar uggwá bái ibá yó de Rohingya, so bicí fantastic gorí aré, bála gorí aré role ore play. So especially bicí thanks, eddúr mani elómor kimotoré daháiyo de yíanolla bóli. Aijjó trailer or mazé eddúr gorí daháiye elómor kimotoré, maicáfe motivate goijjé, tar baade SB Soyed Alom báiye nize bicí duk gorí, nizor gín nize strongly gorí aré ki gorér, ar nizor hamai nize fonnáre foribálla hoi aré, elómoré hásil goríbálla hoi aré ki gorér, try gorér. Toi, so, acá gorír báiyain, báiyain de ze uggwá feeling ore maijjé, ar ítarattú ibá shooting goijjé óiye, ar aijja trailer foijjonto añára ki gorí félai, sai félai, yáni ki ítara ibá release gorár name baki asé de. Tó añí gúm zai no faijjum, ibá zetodin release no goré etodin. Añí bicí arzu gorír film ibáre saibálla. Toi hás gorí film ibá, mottú film ibálla video banaibálla foila hotá bicí arzu accíl, kiyólla hoilé ibá film or nam diyé de bóle Elómor Kimot. So hás gorí añárattú, añárar koumottú, ar añára zedún así añárar community mazé, añárattú elómor bicí zorurot. So yíanor mazé Elómor Kimot hoiyar uggwá aijja ítara film nelai hoódde yíanor mazé, I feeling so well, bro. Toi hás gorí ar ze uggwá niki ítara Elómor Kimot film asé, film ibá January r 16 tarikká release goríbo. Toi onora acá gorír onora fottí ekzone zaiyaré film gán saibá bóli. Tar saibar agottú, Rohingya Cinema Host YouTube channel gán subscribe gorí rakíba bóli acá gorír, kiyólla hoilé zeéñtte film ibá release goré, éñtte tuáñr fúnor mazé ekkán notification ki fán, fán. Toi beggúne saibá bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.